Онтон Тааттаҕа түөкүттэртэн сэрэхтээх буоларга ыҥырар, итиэннэ үбү-харчыны элбэтэргэ сүбэ-соргу биэрэр оонньууну ыыттылар. Тэрээһиҥҥэ дьиэ кэргэн сылын иитинэн үйэ аҥара бииргэ олорбут ыаллар кытыннылар. Хас биирдии киһи үбүн сөптөөхтүк туттарыгар, сыал туруорунарыгар, сыаналаах кумааҕы ырыынагын, үп-харчы эйгэтин билиһиннэрэр судургута суох ыйытыктардаах оонньуу Алмаас эргиэн баан Тааттатааҕы офиһын салайааччыта Майя Аргунова бырайыага. Киниэхэ дьүөгэлэрэ улуустааҕы дьахтар сэбиэтин кэрэ кыргыттара күүс-көмө буолан, үс түһүмэхтээх оонньууну бэркэ ыыттылар. Отон урук көрбөтөх туохтаабатах буолан киһин тээ аалан ыарырҕатар боһорох боппуруостарга. Оннук кредит иҥин оннун маннык финансовый өттүн дьарыктамматах биллэр буоллаати. Оннук. Хин оттон хин онон бана дудумаҕалатар курдукпут эппиэттээтибит. Ити финансовый өттүн тугу да билбэт эбиппин. Ото хаайысманы вопросы була эппиэттэһиэм этэ. Ону той ол бэт паатиттар биттер. Ону бастан олоромун. Үйэ аҥара эн-мин дэһэн дьиэ-уот хаһаайыстыба тутан олоробут. Син харчыны ааҕар мунньар курдук да буолларбыт, билиҥҥи тэтимнээх олоххо үп-харчы эйгэтин араас эридьиэстэригэр болҕомто уурбат түгэн үгүс. Кинигэ ааҕар, куурустарга сылдьар, үп-харчы эйгэтин сонуннарын кэтээн көрөр дэбигис кыаллыбат. Хата маннык тэттик тэрээһиннэр үгүһү биэрэллэр, дииллэр. Манныгы буттар кырдьык наһаа үчүгэй бу бииргэ тыһын элбэх ыал баар эбит. Олору кытта бааларан дьэ быссан сорохтор оттон үксүлэрэ билэттибит эбиппит. Боппуруостартан хас боппуруос баар? Иккини ыстыбыт буолаах олоробут бэйэбит. Хораан хаҥа хораан хаҥа дьэ көрдүбүт, биллибит, иһиттибит. Тан манна көмөлөһөөччү элбэх үчүгэй. Кэппиттэтибит быһылаахпыт да. Бары түһүмэҕи табатык эппиэттээн Харбалаахтан Ефимовтар кыайыы үөрүүтүн биллилэр. Чөркөөхтөн Вырдылиннар, Баайаҕаттан Потаповтар иккис-үһүс миэстэ буоллулар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.